Iatu pa'tunduanta, umpotete sanganNa Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Amin. Salama' kaboro' lan kamasean sia kamarampasan dio mai Puang Matua Ambe'ta, sia Kristus Yesus Anak Tungga'Na, sia Penaa Masallo' to patunduanta. Salama' kaboro' lako kalemi. Maikomi tapada-pada unnangka' pa'pudian anta sibali-bali baine sola muane, lan Bainan Pa'pudian 19, aya' 2 sae lako aya' 7, dipamulai dio mai baine te passura' makamban, na iatu passura' manipi' la nabasa torroan muane. Maikomi tapada-pada pokadai kumua, mintu' langi' unnulelean kamala'biranNa Puang Matua, sia batang pangkassaran pangkaragannanna. Allo umpokadanni kada tu allo. Sia bongi umpa'peissananni lako bongi. Tae' basana sia tae' kadanna. Tae' misa' tau urrangi gamaranna. Moi susito situtu'mo mintu' lino tu pa'uleleanna, sia landa'mo lako randan langi' tu kadanna. Inde to Puang umpabendanni tenda tu batang allo. Butung misa' muane ma'rampanan kapa' sun lan mai bili'na. Sia sende paiman butung pa'tarangi lako kadaellanna. Iatu kadellekanna dio mai randan langi', sia kamengkulilinganna landa' lako randan sangbalinna. Na moi misa' apa tae' kabangunna dio mai Amin. Pakendek nanian ballo, nanian jemaat Nuansa Etnik 19. Pakendek nanian ballo sia pa'pudianku. Belanna pa'padadimmi tu sakka' saeanna. Mintu'na tu mipadadi lendu' maelona. Pabu'tu kamauparan lan angge maritik. Lombok buntu umasia tasik sia mintu' tu katuoan. Nang sundun sia mala'bi' tu pa'kamasemi. Sipatumokan, o Puang, ma'kurre sumanga'. La diparandangan tu diona kamenombanta, la umbasa, la'biraka la ulle sangkadanna Puang Matua, dolo dio mai to maikomi tapalaku pa'tunduan tama sambayang. O Puang Matua, Kapenomban lan kadatuan suruga, Sende paimankan massola nasang, o Puang. Tongki tontong untiro malesoi tu mintu'na pangnganta sia pa'kamasemi lako batang dikaleki. Tenmoto Puang dio mai tutunna lalan la mandappi' la mambelanna, ma'din ratu salama' lan te inan, pada-pada lan te mi tallung minggu masainna la kinai melada' massola nasang, la kinai siada'i misa' sola misa', ullendoi mintu' te mai apa mangka mipogauran lan kaleki, lan pa'kamayan pura pira-pira allo masainna. Mendadi penggarontosan umpamule tu diona kasitammuanki, o Puang. Pada-pada kalan kamenomban iate umpasakka' talinga duangki, la urrangi kada maseromi. Inde pesumbungan pudukmi lentek maringnganmi, o Puang, to tang maupu', to madosa, to baga. Pakemi, o Puang, anna ma'din ma'kada-kada situru' pangngato'mi. Iate mintu'na talinga ma'perangi, kamu tu la umpamasiangkan massola nasang, angki sa'ding siarangi malesoi tu diona kada maseromi. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, kirampo ma'nannungan mati olo mala'bi'mi. Amin. Pa'basan tu kupasakka' la mendadi pa'nannunganta lan te pa'pasadian attu totemo, lan mai sura' Kareba Kaparannuan natonnoranni Matius, pasala' 26, sura' Kareba Kaparannuan natonnoranni Matius, pasala' 26, aya' 36 sae lako 46. Ko malambe-lambe, tapi nangka maliranta umbasa kadanna Puang. Amin, le. Iya. La kubasa lan basa indo'ta, ko ianna sala dako' titodo, ko to baga na te. Maikomi tapaulai pa'tangngaranta sia matanta, kubasangki lan basa Toraya. Iatonna mangkato, saemi tu Yesu sola tinde mai tau lako misa' pa'lak disanga Getsemani. Nakuami lako anak gurunna, "Unno'ko'mokomi inde te, kulaopa inde tu lako massambayang." Nasolami tu Petrus na iatu anakna Zebedeus da'dua, randukmi ia masussa sia lendu' maparri'na. Nakuami Yesu lako tinde mai tau, "Lendu' masussanna penaangku, kari la matemo kusa'ding, torromokomi inde te anta maroya sola." Malemi sanglengko-lengko, namalinguntu' massambayang, nakua, "O Ambe', ke ma'din iammi lendokanni te irusan iate dio mai kaleku. Apa iatu iannato tangia pa'poraiangku tongan, sangadinna pa'poraiammi." Sulemi lako anak gurunna, nakabu'tui mamma'mo, nakuami ungkuan Petrus, "Eh, tae' siamaraka mibelai maroya sangte'te duka kusisolan? Ma'penandakomi sia massambayangkomi, da' naruakomi peroso. Tonganna la morai tu penaa, apa langga' tu kale." Male pole oi massambayang tonna ma'penduanna, nakua, "O Ambe', iake tae' nala tilendok dio mai kaleku te irusan iate, sangadinna inang la kuiru'na, pa'poraiammi tongan." Iatonna sule pole omo, mamma' omo nakarampoi, belanna magasak tu matanna. Napopa'elo'nami namale pole o massambayang tonna ma'pentallunna, ia sia to nakada iato natole. Namane sule lako anak gurunna sia nakua ungkuanni, "Mamma' bangmokomi ammi pamondo ta'ka'mi. Totemo mandappi'mo attunna la disorong tu Anak rampan dilino lako to kadake. Millikmokomi, mimale mai talao. Tiromi tu to umpa'peturoanna', mandappi'mo." Amin. Shalom. Iya. Ko ma'apu'na te ada banyak gejala. Gejala yang pertama, orang dingin turun panas. Ya. Orang gunung turun kota. Yang kedua, bai pada nasang ki te, ta' na dikua kumua umba bangmo susi, panang senga' a'ganna, kenen tinde mai siambe' siendo'. Apalagi te jo benda mati jo, pa natiro buda tau. Bai menonton dukamo to barereng sola karongian do, nakua indo'ta mati jo. Masiri' miki mani dako' ke sala-sala mi ti indo'ta. Saba' iate aku lan kombongan dipekaindo'i bang, nakua iya kita, pekaindo'i bang mi na tae' nalaku. Sedikit lah intermezzo supaya tae' siulu', ai, kesempatan, ianna lako to, la mekambi-ambi'ki' to. Kesempatan duka te khotbah, sangsiuluranku Pak Esron. Sangsiuluran tu dikamasei lan Puang. Iatonna pirang-pirang bongi, natelponna' Pak Mentor. Kukua umbai, nakua Pak Mentor, la turunko LP, kukilalai ole-ole. Tae' kukilalai ambe'. Saba' iate ole-ole firman kubaa. Diramban-ramban tu ara'ku. Nakua ambe', bisako kade' mai pimpin ibadah pembukaan. Oke, nanu nakanna na anu te, roh. Kukua, iyo, luar biasa, Ambe'. Terima kasih kesempatan. Mangkami ro to kumane ma'tangnga'. Kua na den te sia Pak Musa. Den te sia Pak Christian. Te pokadami te mai institut tu nang lallo mulai sitammuan. Nala'bi palagi, den te do TS Channel. Aku kuami duka ma'tangnga'. Kesempatan belum tentu den pole. Amin raka to? Amin. Iya, kira den pa tahap 4. Oh, siapa tahu ku mengulang tahap 4, oh, tanda itu. Siapa tahu ku tole pa to mati. Tak karung takut. Sangsiuluran tu pada dikamasei lan Puang. Pirang-pirang bongi kupelalan-lalan apa rati la kukhotbahkan. Lula kulo jong omai tiro khotbahna Pak Tommy soal pendeta. Pandoti tonna ma'persiapan rekoleksi tau, bukan masa ela pongka ate dau, keno ko Pak Tommy na plagiat na ate ibu. Kucek khotbahna Pak Musa, kucek khotbahna mintu' to senga', kukuami ta' bisa te. Nang aku kalena mo lampasa dia. Harus lahir dari pergumulan. Ko melo tang melo, yang penting nakua Puang tongan. Pa'basan Matius pasal 26. Lan misa' a'gan tonna mangka tu Yesus sola mintu' anak gurunna dio misa' inan mangka sibaa lan pa'kamayan. Nakuami tonna mangkamo mentama pa'kamayan, malemi para' tu Yesus undaka' misa' inan, la nanai massambayang. Belanna tandai Puang Yesus kumua sangattu'mora te a'gan anna diganna'i. Sangattu'mora te kasalamaran anna diganna'i. Malemi tu Puang Yesu, dapakada lan pa'basanta, saemi lako misa' pa'lak disanga Getsemani. Nabaami te anak gurunna lako. Dio Getsemani napatirambanki' to massura' Matius. Nakua lan bahasa Indonesia, gentar tu Puang Yesu. Lendu' masussanna penaanna tu Puang Yesu. Sae lako nakua, kenna bisa dikka' Ambe', iate irusan iate pamambelai dio mai kaleku. Satu pergumulan tu kua pokada, kumua Puang ia. Nalalu apa ia gentar. Na natandaimo ia kumua mangka napokada tonna allo Minggu, lan khotbah hari Minggu, tonna kuanni to Yahudi kumua tallung allo la kubangun sule te Bait Kudus, Bait Suci. Oh, namaliomo gentar. Bukankah dia tahu bahwa dia akan kemudian dibangkit kembali pada hari yang ketiga? Tetapi kemudian saya melihat dari cara pandang yang berbeda. Yesus mengatakan bahwa ada kegentaran yang dialami. Maparri' tu Puang Yesu, masussa tu penaanna, bukan karena mataku' diona pea'ta, bukan karena mataku' diona kamatean. Tetapi di dalam teologi paradoks tentang Pak Salib yang kita tahu bersama, di atas salib, Yesus akan mengalami keterpisahan dengan Bapa. Jadi pengkilalai tu diona petamba ma'penna'pa', tonna kuai meongli', "O Ambe', o Ambe', ma'apai ammi tampemo? Eli, Eli, lama sabakhtani?" Ada satu kondisi di mana Allah, di mana Yesus harus terpisah dari Bapanya. Kondisi inilah yang menggentarkan Yesus. Di dalam kasihnya yang besar, Dia akan kemudian menaati Bapa. Nang iamo pa'poraianna Puang Yesu kumua, ia manna kuporai lan katuoanku, iamotu unturu' kadanna Ambe'ku. Ianna kuai Ambe'ku ko susi to, ko ia la kupogaukan, masannang aku tu penaangku. Tapi di sisi yang lain, yang ke kupogaukan iate, belanna la bendanna', la umbendanan te to madosa, la sihadapanna' Ambe'ku. Paradoks inilah yang kemudian digumulkan oleh Kristus. Iamoto lan kamasussanna penaanna, lan tanda kutip dikua umpokadai butung-butung putta penaanna, kenna la dipaulelean burung-murungna to kita. Bai nakua, oh, denmo tu ma'kada tania burung. Murungan to kita tolino. Kenna la susi kia tolino puttamo penaanna, nakua tu Puang Yesu, na la kupogau' te apa? Kuporai belanna situru' pa'poraianna Ambe'. Tapi ia kupogau'i nang la sihadapanna Ambe'ku. Den tu misa' kada biasa dikua bua apa to? Simalakama. Dimakan mama mati, tidak dimakan papa mati. Ko silakan pilih. Iyo, ko yang musai mama amku kande. Na badi mate mentama suruga, tak itu lain. Tapi itu kondisi simalakama, ada paradoks, ada kondisi yang menjadi dilematis Yesus ketika dia akan mengetahui bahwa kegenapan itu akan dilakukan. Tetapi dalam dilematis ini apa yang Yesus lakukan? Dikatakan, iatonna mentama tama Getsemani, malemi lako misa' dipokada kua malemi sanglengko-lengko, namalinguntu' massambayang. Poin yang pertama, iatonna migentar, la mentama tahap tiga. Mudaki te nano-nano perasaan, wajah tersenyum, hati dak dikduk. Apalagi ke tae'pi naberes artikel susi aku. Ko bang mo tompo kade. Iya, beres siamo pa, ko diko bang mo beres. Iya. Apalagi ke buda liumi tu tae' apa dikuasai, natandaimo kumua inda pengujimmi dako', ko iato dak dikduk perasaan. Mari belajar hari ini bersama. Datang kepada Tuhan. Rampokomi lako Puang, malinguntu'komi lako Puang, massambayangkomi di olona Puang. Anna kua tu Yesu ma'kada kumua, kenna ma'dinni, lendokanni te irusan iate. Tapi nakua tu kada sitarru'na biasa bangmo diappala', tangia pa'poraiangku tongan, sangadinna pa'poraiammi. Iakenna dilendokan tongan te irusan. Iakenna tae' nadadi tu Yesu malelangngan pea'ta. Mintu' kita te, do nasang kita temo pea'ta. Kurre sumanga' langngan Yesu, tu barani moiraka nalan kamasussan penaanna, belanna la sitingo Ambe'na lan dosana tolino. Apa barani tu Yesu umbendanangki, belanna nakaboroiki. Na dukamo tu mendadi pa'nannungan lako kita massala nasang. Moiraka masussa-sussa penaanta, butung-butung kumua gentar-gentarpiki te mai, dak dikidukpiki te mai, tapi nang dikua belanna iate kombongan kubendanan, belanna iate pa'kamayanna sorongan Puang nang maelo, nang mala'bi'. Nang la barani na bendan sitammu te mai indo' sia ambe' umpertanggungjawabkanni tu diona kesempatan nasorongan Puang. Refleksi yang selanjutnya yang kemudian saya mau katakan dari bagian ini. Kadangkala kita justru seperti murid. Iatonna masussa tu Puang Yesu, male tu Puang Yesu massambayang. Male tu Puang Yesu umbaa kamasussan penaanna dio olona Ambe' ullendui passambayang. Tang nattata'ka te anak gurunna, anna eloran kalena mamma'. Itu yang menjadi kadangkala refleksi kita. Kadangkala dalam kehidupan ini, kita tidak menjadi justru sebagai seorang pelayan yang benar-benar datang dengan gentar mendoakan baik jemaat maupun tugas tanggung jawab kita. Kita membiarkan diri kita mengatasnamakan kesibukan pelayanan untuk kemudian berleha-leha dan lebih banyak menghamburkan waktu beristirahat. Iatonna pirang-pirang bongi biasa nastuna beberapa teman-teman, ia bang tu curhat ta sola sibuk ki pelayanan. Padahal mangka na makhotbah jemaat, kumua ianna tae' sibuk, mate maki to. Kukuami kuna aku mangka situna-tuna kumua gara-gara soal kesibukan, na dikua para dikua tae' mangka te tugas, padahal nakua tu petunjuk tugas, jangan kerjakan SKS. Tapi karena kita memang anak mahasiswa, suka SKS. Aku duka to. Iya, ko dipokada bang mani te makhotbah sambil pengakuan dosa. Iya. Supaya natandai memang mite mai to penguji dao, karena memang to ada kelvian SKS iya, jadi wajar, wajar na senga-senga. Tetapi yang kemudian sekalipun demikian, moiraka nasibuk Getsemanimmu, ammu malingantu dio olona Puang, kumua mabanda' te Puang. Magasa te ujian teologi Puang. Magasa te la diurapi Puang. Apalagi ke anggaran 90 juta, magasa. Iya. Magasa liu Puang. Tetapi kutandai kumua tannia pa'poraianku. Bisana' mendadi misa' to ma'kamaya, belanna kamu mangka unnalana', belanna kamu mangka umpileina'. Hal yang selanjutnya yang saya refleksikan dari bagian ini bersama-sama, di Getsemane kita melihat Yesus datang merendahkan dirinya. Yesus adalah pribadi kedua dari Allah Tritunggal. Dia adalah Allah yang berinkarnasi. Tapi iatonna mentama Getsemani, tae' nakua la nakua dukana' aku Ambe'. Na susi maro'ra. Kamu apa ke saike? Nah, misalnya ke la dibahasakan seperti oknum, seperti itu. Tidak. Yesus datang merendahkan bahwa tujuan datang ke dalam dunia memang untuk kemudian menggenapkan dan mengerjakan karya keselamatan. Dia tahu jalan itu berat dan dia datang mengerjakannya. Tae' narampo tu Puang Yesu merasa kumua, "Luar biasa mo te pelayananku e. Luar biasa mo te apa kupogaukan." Tidak ada. Dia datang dengan penyerahan diri, dia datang merendahkan diri, dia datang mengatakan bahwa tae' te, nang kamu manna kamu tongan Puang. Itu refleksi pribadi saya datang di institut saat ini. Moi raka lan kombongan, kurangi-rangi teman-teman biasa maki mattuna. Oh ya, mudah-mudahan te bahasa barupoku sata. Atau barupo na 7 taun. Napaelo Puang. Siapa tahu na 8 taun na tatandai. Iya. Kadangkala kikua mattuna biasa para kumua. Manalendu'i maki balo, iya. Ko kadangkala kita berpikir bahwa dalam kehidupan ini, lan te katuoanta kumua kita te to hebat miki. Nakua tu jemaat biasa, "Bisa rokko mika diurapi bangmo, Ibu? Andi omo ma'ujian. Dan kimurai mo kami, la kiurapi mo komi." Den kinde to dikon tole. Iya, iatu aku tapi sandi kua pamai totemo, nakua to, nakua bisa kami la diurapi. Biasa kiara-kiara, na mitira mira tu pemilihan majelis, nakua iate proponenki emosian. Se'ki, se'ki ketarru bang iya. Iya, tae' na se'ki, se'ki ketongan. Se'ki, se'ki eri. Iya. Kadangkala sengke, kadangkala kina'ak. Tapi rai buda kino daripada katese'na. Dan ke kumoyang gion aku jemaat, nakua me tu tau, nakua hebat dia tu. Ya ampun, aku ndete dengan kehebatanku. Da nakuai kumua ianna rangi na tau melayani ma'khotbah, wah, tae' liu biasa saya tu proponenki kami, oh. Naso' mi tu pandita jong BPS, misalnya. Tapi tae' siapa kapang to dirangi to. Iya, iatu viral do baruppu Pak Tommy. Saba' mangka musule ma-KKR do mi bubuk, na viral sampai hari ini. Nakua bang tu, nakua bisa raka ibu tammi pole, ijong mi pole kapai ini. Nah, saya taruh. Kamu mira la pikirkan transporna. Jangan datang dengan konsep bahwa kumua aku te to madaona, aku te to dipujina, aku te to sunduk lan pa'kamayan, aku te tae' sayuanna lan pa'kamayan. Tapi institut akan menjadi Getsemani di mana kita datang merendahkan diri, rampoki kumua langngan tae' apa ampo. Antae. Aku pale' te nang to madosa. Sedangkan Puang Yesu nakua, kamu tu tonganna Ambe', apalagi te kita to madosa dio olona Puang. Datanglah merendahkan diri. Datanglah menerima seluruh ketetapan Tuhan. Belajarlah taat seperti Kristus yang taat kepada Bapa, sekalipun dia tahu dalam ketaatan ada tanggung jawab yang besar. Sepanjang proses di tempat ini, yang saya mau katakan, jadikan institut sebagai Getsemani, di mana kita membawa diri dari kerumunan dan kesibukan pelayanan, datang untuk kemudian melangkah kepada kegenapan di mana Tuhan akan menggenapkan rencananya melalui langkah lewat Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja dan melalui langkah Gereja Toraja atau jemaat secara khusus. Jadikanlah Getsemani, institut sebagai Getsemani, di mana kita tidak akan kemudian berleha-leha, bermalas-malasan, Kemudian mengatasnamakan lelah dalam pelayanan untuk kemudian tidak mendoakan jemaat yang kita tinggalkan, mendoakan teman-teman dalam pergumulan masing-masing, mendoakan mereka yang akan mendampingi di dalam bagaimana memperlengkapi kita. Jadikanlah pembentukan dalam ITGT sebagai Getsemani, di mana kita akan berkata, "Aku datang merendahkan diri. I am nothing, oh Lord." Tangiana' ku apa-apa, Puang. Iamoto, iami la morai pakena', belanna pa'poraiammi tu la dadi, moi raka namagasa, nang la barani la kupessitamui. Amin. Karena itu, dalam renungan sekali lagi, mari terus berserah kepada Tuhan. Katakanlah, institut ini adalah Getsemani bagiku. Amin. Maikomi tarapa' ma'nannungan dio olona Puang. Inde taummi, o Puang, mangka ussearan kadammi. Tang maupu'. Apa kamu tontong, o Puang, tu la umbengkan tu diona tangnga' kinaa. Angki ma'din ungkanandai meloi. Kumua kasitammuanki, kapeladaranki, lan te banuangki inde te, o Puang, la mendadi pa'lak Getsemaningki. La kinai pada-pada rampo untuarkan tu diona kamasussanna penaangki, kamatakuranki, kabo'yokanki. Kinai rampo unnanga'i tu diona mintu' pa'kamase lu dio mai kalemi, belanna la miganna'i tu diona passanan lan katuoanki massola nasang untingayo te diona kombongan. Ada'ikan, o Puang, umpendadi te diona banuangki mendadi Getsemani, tu la kinai rampo tontong lantuk massambayang. Umpassambayangan te mai kombongan, tu mangka mila'bak ullendui rarami, tu kitampe pirang-pirang bongi la kitingayo. Umpassambayangan te mai mintu' to malinguntu ungkilalaikan. Umpassambayangan te mai torroan to matuangki lan te inan, tu ipake ma'kamaya massola nasang. Dadian, o Puang, iate institut la mendadi Getsemani, tu kinai rampo umpamadiongan kaleki. Ammi issikan, o Puang, ammi ada'ikan, o Puang, kumua pa'poraiammi kamu tu dadi, pa'poraiammi kamu tu la tontong kinannungan lan katuoanki. Amin. Aku resuma kelangan Puang diona mintu'na pa'kamasena, maikomi ullendui kamenomban totemo, tasorongan tu diona penombata. Nanta ikadanna Puang, Pa'pudian 116 ayat 12. Apamo la kupenomban lako Puang, la sipakkanna mintu' kameloanna lako kaleku. Sementara dipatengka tu diona, dipalengka tu diona pundi, tapenai Pa'pudian Etnik 118, pudimi tu Kapenomban. Pudimi tu Kapenomban, haleluya. Pudimi tu Kapenomban, belanna masokan ia cokodokan de. Iatu kamasokananna, haleluya. Iatu kamasokananna, tang tileluk sae lako cokodokan de. Ia tonna lambi'na parri, haleluya. Ia tonna lambi'na parri, mionglimo langngan Puang cokodokan de. Natanding talingamo Puang, haleluya. Natanding talingamo Puang, anna ma'tampe nangku. La mentamaki' pangimbo Samalele, malako nasang sia rokomika? To matomuane, to matabaine jio banua, malako sia te to ma'rampanan kapa'. Istri, suami istri maksudnya kalau tidak ngerti bahasa Toraja. Kombongan malako sia. Sehat-sehat, sehat-sehat komi pendamping. Iya, sabian temi sehat, masaki dua kan tiro kami to. Mai kami tama sambayang. O Puang Matua Kapenomban lan kadatuan suruga, ma'kurre sumanga'kan mati olo mala'bi'mi, o Puang, mibenkan attu sangattu tu kinii pada-pada menomba mati olo mala'bi'mi. Kurre sumanga' ne diona kameloan suara, tu ma'din mibenkan massola nasang angki ma'din ma'pudi, ullendui te mai diona baenan pa'pudian. Kurre sumanga' duka, o Puang, te diona kadammi, tu tontong bang, o Puang, undadaikan massola nasang, la makaritutu, la'biraka la untangnga' meloi tu diona kamadiorenanki lan te inan iate. Kurre sumanga' tu diona mintu' attu tu misorongan lako kami, la'biraka te diona mintu' pa'kamase, angki ma'din dipake umben katananki lan te inan iate, ullendui sorongan penomba tu mangka kisorongan. Tontongkan mangando, o Puang, kamu la umben tu diona taummi kama'diorenan anna ma'din duka mataku' masiri' mati olo mala'bi'mi, la'biraka na ma'din nakilola melo tu diona penomba iate. O Ambe' mamase lan kadatuan suruga, ma'kurre sumanga'kan, o Puang, ma'dinkan mi anta marampa', angki ma'din ratu salama' lan te inan, angki pada-pada sitammu sibuangan petamammi, pada-pada la sipamatoto', sipamatona' misa' sola misa'. Pasakkemokan, o Puang, randuk dio mai te pamulanna, sae lako ma'kaupuranna te diona mintu' a'gan la kibaenan lan te inan iate. Anna ma'din, o Puang, diposara' melo, anna mintu'na iate, o Puang, mendadi pa'pudian ma'babu sarungngu dio olo mala'bi'mi. O Ambe' mamase lan kadatuan suruga, tontong kikurre sumanga', o Puang, te mai tomatuangki lan te inan iate, Badan Pekerja Sinode, sia mintu' mentor, sia mintu' torroan indo', sia mintu' to dipake, o Puang. Tu mangka umpasakka' melo te inan, umpasakka' melo te mintu'na a'gan la kiolai massola nasang. Kurre sumanga', o Puang, kamu tontong umpassakke lan mintu' allo katuoanna. Anna tontong mendadi pa'pulangdanan lako kai massola nasang. Mintu' kada peada' tu ma'din sun lan mai pudukna, o Puang, la mendadi kada pa'peada' sundun lako kai massola nasang. O Ambe' mamase lan kadatuan suruga, kipassambayang te mintu'na kombongan tu minai mangka pamalekan, o Puang, ma'kamaya, te pirang-pirang bongi la ditingayo kitampe massola nasang, tontong komi ungkamasei lan lu mintu' allo katuoan. Anna ma'din bang sikalamma' misa' sola misa', la'biraka sipangandoan sipakilala, ten dukamo te mai proponen tu ma'din rampo lan te inan iate, tontong bang kendek tu diona passambayanganna mintu' kombongan, mendadi kasiumpuran lan kasipulungan dio olona Puang. Iate mai mintu'na keluargaki, la balingki, la anakki, la tomatuangki, la siulu'ki, tu kitampe jio batu pira-pira inan belanna lampokan la umpasadia kaleki lan te inan iate. Tontong duka bangmokomi, o Puang, mipassakkei lan mintu' allo katuoanna. O Ambe' mamase lan kadatuan suruga, mintu'na te mai tau tu mipake ma'kamaya lan te kameomban iate, lan ma'rupa-rupa a'gan talenta tu ma'din misorongan, tontong dukamokomi, o Puang, ungkamaseikan. Ammi tontong bang, o Puang, umpagarri'kan. Ke den te mai lalu a'gan pa'kamayanki tang situru' pa'poraiammi. Anna mintu' te pa'kamayan ma'din kibaenan, o Puang, mendadi pa'kamayan tontong ten penomba dio olo mala'bi'mi. O Ambe' mamase lan kadatuan suruga, tontong bangmokomi, o Puang, misisolan lako kai massola nasang. Ba'tu pira-pira patonoran sara' la kiolai lan te allo iate, tontong mokomi ungkamaseikan. Moiraka namata'ka inde kale, apa la melada'kan, o Puang, matoto'. Belanna kitandai kumua kamatotoran tontong kianga' lu dio mai kalemi, na kamu Puang la umbongsorankan massola nasang. O Ambe' mamase lan kadatuan suruga, pasiumpu' melokan lan te inan iate, angki ma'din tontong situndan kaboro', sita'tan kaboro', sipassambayangan misa' sola misa', umpaden palempengki lako te mai to masussa sumarro, anna kama'diorenanki lan te inan iate, o Puang, Tangia manna la rampo umparakai kale sia pa'kamayanki, apa la rampo siparakai misa' sola misa'. Iamotu mendadi kurrean sumanga' pangimboki mati' olo mala'bi'mi. Tontongmokomi, o Puang, untarung tu dua talinga duammi, ayu perangikan tu rampo mengkamoya mati' olo mala'bi'mi. Narampokan umpubunturan sanganna Puangki Puang Yesu, iamo Puang tu mangka unnindoi mintu' kasalangki. Amin. Iya, aku duka bangmo. Na ma'sambutan, tae' tandai bahasa Torajanna. Iya, sangbuku duang buku kada, dio mai Pak Dir dal, Pak Dir. Tae' duka kutandai bahasa Torajanna. Dio mai panggawa, na salah mana. Iya. Bahasa Torajanna Pak Dur. Itu dari den tukang yang pasang plafon sama es pulang itu hari. Kan tobang to, dia tangga na ulunna rampo. Oh, tandai siapa? Tandai siapa? Iya, minda. Oh, Pak Dur. Cocok. Saya sapa kita semua, Pak Ketua Dua yang kita kasihi ya. Ketua Dua yang sangat ramah dan menyapa kita, memang ekspresinya tidak terlalu ramah, tapi orangnya sangat ramah lah, bicara. Teman-teman pendamping ITGT, dan ada juga saya sapa dengan khusus mahasiswa magang. Nanti diperkenalkan ya, dan teman-teman Inforkom. Saya sapa kita dengan kasih semua. Senang berjumpa dengan kita, momen yang secara pribadi saya nanti-nantikan. Jadi, ini kayaknya sudah sekitar 1 bulan saya menunggu-nunggu teman-teman datang. Saya serius loh, serius. Masuk terus. So, ini tadi Elvi bahasa Inggris ya, saya mau balas Elvi. So, welcome home. Nah, welcome home. And she say this place is Getsemane. So, this is the last step of your study process in ITGT. The last step. And you will not come again for the next time as proponen, but you will come as pandita. Menarik sekali khotbah yang sangat tegas memberi nama ITGT sebagai Getsemane. Dari tadi saya merenung, apa kira-kira unsur-unsur Getsemane di ITGT le? Yang pertama saya akhirnya temukan, tentu Roh Kudus yang memberi pengertian itu. Kalau di Taman Getsemane, Yesus berdoa dengan berkeringat, keringat ya. Keringat yang katanya sangat luar biasa, seperti tetesan darah. Maka khotbah ini dibunyikan di tahap tiga proponen, yang ada satu hal yang luar biasa, teman-teman. Ada sebuah perubahan dalam state kita. Kalau dulu ujian artikel saja, sekarang ujian komprehensif. Ba iya mo kapang te tu lempa ma'pu-ma'pu to. Itu yang pertama saya dapatkan. Yang kedua, Getsemane itu taman yang dipenuhi pohon zaitun, bahkan pohon yang ribuan tahun tumbuh di situ. Makanya istilah lain untuk Getsemane, pengertian Getsemane adalah tempat pemerasan minyak. Saya tangkap, saya refleksikan bahwa tempat ini bisa menjadi sebuah tempat yang menghasilkan sesuatu yang baik ya. Minyak itu tentu minyak bukan sesuatu yang buruk. Minyak itu dibutuhkan, bisa dipakai minyak rambut, mengolesi badan lah. Pokoknya minyak zaitun itu saya nggak tahu teman-teman gunakan apa. Minyak zaitun pernah, udah pernah lihat? Bodi? Oh. Bisa juga dipakai mengurut, toh? Hal-hal yang baik dari minyak zaitun. Dan itu salah satu minyak yang sangat berharga. ketiga, Ibu Pendeta, di mana Yesus ditangkap? Oh ya, sorry, sorry. Saya yang salah, saya salah. Di mana Yesus ditangkap? Di Getsemani. Dan di situlah juga tempat pengkhianatan siapa? Yudas terjadi. Sebuah kisah Alkitab selalu mengajarkan kita hal yang baik. Tapi ada juga hal yang buruk. Tentunya, na pokadangki' tu kumua ia melona te la dituru', ia kadakena te tae' la turu'. Itulah cara kita menangkap pesan kitab. Apakah itu mungkin terjadi di tempat ini? Ada pengkhianatan? Tapi saya pikir tidak, ya. Ini satu hal yang saya selalu rasa bahwa orang-orang yang datang ke ITGT itu tujuannya satu, kita mau menjadi pelayan. Kita mau menjadi orang-orang yang mengikut Yesus, memberi diri sepenuhnya. Inilah tempatnya. Institut Teologi Gereja Toraja, yang dalam konsep Gereja Toraja disebut dapur teologi, sekolah pendeta, dan kita harapkan bahwa selalu hal yang baik keluar. Dan ditole tu apa, telepon-telepon dari jemaat, apa tadi pangadaran itu. Susi ia napogau' proponen di jemaat e. Apa mi direktur yang dulu, ko kiadai melona, tae' kiadai kadakena. Nah, ia yang pokoknya itu kadakena, yang jelas melona tu di pangadaran dende. Yang beda tadi adalah ujian komprehensif dari sejarah ITGT kita. Kalian kelinci percobaan, minta maaf ya. Kalian kelinci percobaan, seperti apa rasanya? Bersyukurlah yang merasakan pertama kali. Ujian komprehensif itu seperti apa. Tapi teman-teman, getarannya ndak perlu terlalu keras, getaran diri ya. Apa perlu mau ini? Plus mau, mau. Karena hal ini tidak mungkin kita buat untuk sesuatu hal yang buruk bagi kalian, bagi Gereja Toraja. Tujuannya baik, untuk mendorong setidaknya yang akan terjadi pada diri teman-teman adalah upaya untuk belajar lebih intens, memberi perhatian lebih intens, menguasai perangkat pelayanan sebagai pendeta Gereja Toraja. Tata gereja, pengakuan Gereja Toraja, liturgi Gereja Toraja, ba'tu apa siapa muncul ke kaitan beda, teman-teman pendamping bisa melebarkan berdasarkan kreativitas dan mau-maunya mereka. Yang jelas itu sah, yang penting dalam bingkai pelayanan Gereja Toraja. Kan lucu kalau jemaat tanya, lebih pintar tata gereja daripada pendeta kan. Penatua diaken lebih tahu menguasai tata gereja daripada pendeta. Itu lucu loh. Saya mau ketawa tapi tidak dapat lucunya. Yang jelas itu lucu. La'bi manarang itu warga jemaat na pandita. La'bi natandai itu perangkat pelayanan kelembagaan Gereja Toraja daripada pandita. Ujian komprehensif menjadi jalan menstimulus teman-teman. Dan 3 minggu di sini masih punya waktu belajar. Jangan kira tidak. Jadi teman-teman akan mengikuti proses ujian teman kalian. Lagi-lagi yang paling pertama adalah kelinci percobaan. Minta maaf untuk itu, tapi nikmatilah menjadi yang pertama. Hari ini ada wajah pendamping yang baru. Saya ambil alih ya, Bu Seni, karena materi saya sambutan ini kurang, jadi saya manfaatkan saja. Pak Pendeta Esron, kami silakan menoleh ke belakang melihat pendamping ITGT yang baru dalam pengenalan saya, beliau salah satu pendeta Gereja Toraja yang sang pelaris, menjadi teladan, menjadi contoh. Dan dari sekian yang naamati Pak Ketua Dua, di mana ini yang paling pas buat ITGT, dapatnya Esron. Dan itu tidak banyak untuk secara, dalam banyak hal kita lihat bahwa ini teladan untuk para calon-calon pendeta. Juga nanti teman-teman akan melihat tante dapur yang baru, salah seorang disanga Mama Batong. Silakan berkenalan saja. Soal tante pasang nanti Bu Seni yang. Tapi kita masih pakai istilah Three Angel, kan tetap tiga. Tante dapur itu Three Angel. Itu istilah apa yang diberikan oleh Angkatan 20 buat para tante dapur kita. Saudara Upa sebagai tenaga, sebagai mahasiswa magang dari Fakultas Teologi UKI Toraja, mari berdiri. Nambah pendeta, bai buda mokomi tandai, tepuk tangan dong. Dami manga karena kita terikat MoU Merdeka Belajar dengan Fakultas Teologi UKI Toraja. Terikat MoU. Jadi kalau Merdeka Belajar itu orang bisa magang satu semester untuk melulusi mungkin setara dengan 8 sampai 10 mata kuliah. Jadi Upa akan satu semester bersama kita di sini dan dia akan melulusi sekitar 8 atau 9 mata kuliah di sini. Mudah-mudahan agak naik IP-nya ya, Pak, ya, setelah magang di sini. Orangnya rajin, kata teman-temannya, Upa itu dia tidak menyerah bekerja. Yang menyerah itu pekerjaan sama dia. Terima kasih. Selamat sore, senang berjumpa dengan kita semua. Ya, mamali' paki la urangi pa dako'-dako' patas tuna pole. Diben kesempatan lako Badan Pekerja Sinode, la umparampo duka sangbuku duang buku kada sekaligus la umbuka te diona, membuka tahap 3, penyiapan tahap 3 proponen Gereja Toraja, tae' kutandai umbai nang nabas Toraya la diko. Mipakalolo mi lako Ambe', silakan kepada Ambe'. Terima kasih, Ibu Proponen Elvi. Pak Direktur, Bu Sekretaris, ada dua Ibu Sekretaris, satu penyiapan, satu pengembangan. Di TGT sudah kita bagi dalam tiga kamar, kamar penyiapan, kamar pengembangan, dan kamar penelitian. Selamat bagi rekan-rekan pendamping, Pak Pendeta Esrom, dan tentu selamat berjumpa untuk adik-adik saya yang saya banggakan, para proponen-proponen Gereja Toraja Angkatan yang ke-17. Gereja Toraja bersyukur bahwa hampir 2 tahun dalam penyiapan sebagai tenaga proponen, semua tetap sehat. Seingat saya tidak ada yang sape. Ya. Angkatan 17 ini dari awal sampai akhir tetap ya. Kecuali Anda. Tapi Anda tetap bukan sape, Anda tetap dalam proses penyiapan dirinya. Bukan sape namanya. Tapi ada kendala tersendiri. Itu hal yang menjadi kebanggaan Gereja Toraja pertama. Karena tidak semua angkatan itu yang kita ikuti dari awal sampai akhir bisa bertahan. Itu doa kita, dan tentu ini kesyukuran Badan Pekerja Sinode dan rekan-rekan di ITGT. Yang kedua, kesyukuran itu menjadi bertambah karena hingga hari ini belum ada informasi dari jemaat bahwa angkatan ini kebisa mi ala ini. Itu kesyukuran. Karena ada-ada saja yang lalu-lalu Belum berjalan 1 tahun, jemaat sudah berteriak, "Tae'mo nacocok Getsemaninna, dakaranni Getsemani baru." Tapi syukurlah bahwa Angkatan 17 dalam pemeliharaan dan bingkai kasih Tuhan. Tahap tiga ini adalah tahap akhir dalam penyiapan pendeta Gereja Toraja untuk Angkatan 17. Dan mulai periode di Badan Pekerja Sinode, periode 2021-2026, kita lalu melihat bahwa penyiapan di ITGT kita tidak lihat hanya sekedar persyaratan belaka bagi seorang calon proponen, bahwa dia harus melalui tahap satu, dua, dan tiga. Tapi setiap tahap harus ada evaluasinya, dan karena itu yang bisa lanjut harus lanjut, yang masih terkendala karena satu dan lain hal harus diperbaiki. Untuk tahap tiga, ini adalah ada tiga hal di tahap tiga. Kita akan nantinya mendengarkan dari ITGT siapa yang tuntas, siapa yang masih dalam proses ketuntasan, dan siapa yang tidak tuntas. Kalau saya dan Pak Esron dulu, karena kami tidak masuk ITGT, ini namanya ujian teologi. Ujian teologi itu karena kita belajar sendiri mandiri sebagai proponen, kita dipanggil di Badan Pekerja Sinode dan diuji oleh tim penguji yang ditetapkan oleh Badan Pekerja Sinode, terdiri dari paling tidak tiga hal, yaitu pengakuan Gereja Toraja, tata Gereja Toraja, dan sejarah Gereja Toraja. Dan ada di antara kami, para pendeta, ketika tidak lulus pada salah satu materi itu, ujian teologi itu bisa mengulang sampai 6 bulan atau bisa sampai 1 tahun. Karena itu memang saya mendengar khotbah tadi, ini memang tahap 17 karena kita memulai dalam periode yang baru ini. Pak Direktur mengatakan rekan-rekan akan menjadi kelinci, ya, percobaan karena baru dimulai di tahap ini, karena baru ini yang oleh teman-teman ITGT memulainya, maka kita akan melihat itu melalui apa yang disebut dengan ujian komprehensif nanti. Pasti ada yang akan tertunda, ada yang tuntas, ada yang bisa dikatakan tidak tuntas, tergantung dari kesiapan, keseriusan rekan-rekan. Mengapa? Karena nantinya setelah itu kita akan melangkah ke tahap berikutnya yang disebut pengurapan. Nah, pengurapan sudah pasti sudah dipersiapkan oleh rekan-rekan, tapi ada dua hal yang perlu dipersiapkan. Jangan hanya pengurapan. Yang pertama dulu dipersiapkan adalah pemeriksaan ujian ajaran dan perihidup. Ya. Dan lebih Getsemani lagi kalau ujian ajaran, karena akan dihadapi oleh majelis gereja dan warga jemaat. Nah, ianna denmo ma'apu-ma'apu, ma'khotbah jo tingayona warga jemaat sola majelis gereja, walaupun di sini mungkin kita bisa, tapi suasananya akan berbeda kalau kita sudah berhadapan dengan warga jemaat. Ma'parondoki' yang kenakuan anggota jemaatku, baga-baga tu proponenta. Tahap Tapi ini yang harus dipersiapkan dengan sungguh. Tae' mikui na biasa bangmo ma'khotbah, 2 taunmo, ya, ta'pa kutama na biasamo ma'khotbah. Ya, karena ada-ada saja mungkin yang tidak disangka, ya, kenna la to inde bang ITGT tu menjadi pemeriksa. Oh, ko pasti mai jelas toh. Tapi ini bisa tidak disangka muncul hal-hal yang dipertanyakan. Ya, menurut saya kalau andaikan Elvi tadi soal pemeriksaan ajaran, bisa kita mengatakan pasti dia sudah lolos. Misa' mira tu tae' nahubungkan ni dikua, kira-kira Getsemani ini masuk di pengakuan gereja Toraja bab berapa? Penebusan. Getsemani kan proses penebusan. Bab 4. Kan paling tidak dihubungkan dengan, ya, mau ajaran gereja Toraja itu pengakuan. Ya kan? Ya, dan lain sebagainya lah. Saya hanya mau mengatakan seperti itu untuk mengingatkan, karena itu manfaatkan waktu yang sangat baik. Kita bersyukur ada tenaga kita ketika Ambe' Pendeta Yahya mendahului kita, Tuhan mengutus Bapak Pendeta Esron untuk full time di ITGT. Beliau sudah diuraikan di Jemaat Malammo. Kebetulan mentornya Proponen Elvi. Jadi, yang mitiro mitu Elvi nadampingi ko susi mo to. Ya, karena dia mentornya. Jadi, soal diamnya, soal apanya, tae' na la sisala bang Pendeta Yahya. Pokoknya penguasaan tata gerejanya, kebapaannya, ya, saya kira jangan diragukan. Ko tantu tae' na la susi Pak Direktur akan lebih karena Bapak adik-adik semua mungkin sebaya dengan Pak Direktur. Ko tae' na la susi to kumua la maningo-ningo susi to tu Pak Esron. Sehingga akan sempurnalah di ITGT di sini. Ya, terakhir, mungkin 1 minggu, siapa tahu minggu berkat ketuduna tae' bang metolongi, setelah saya sambutan, saya harus berangkat karena ada pelayanan saya 4.30. Besok berangkat ke Berau untuk, apa, konsultasi penatua dan diaken selama 1 minggu bersama dengan Pak Ketua 1. Jadi mohon maaf untuk ketidakhadiran tiro-tiro komi. Nanti setelah pulang baru kita berjumpa. Ya tu oleh-oleh mi bang, na bang mi jong, kusule pa kumane nalai. Nah, ya misalnya ma apa dolo itu, ya. Nah, jadi itu oleh-oleh mi bako nana bang mi dolo. Saya kira itu yang saya sampaikan, dan karena itu saya mengundang rekan-rekan berdiri. Kita akan membuka penyiapan tahap 3 Proponen Gereja Toraja Angkatan yang ke-17 dengan mengucap syukur kepada Tuhan dan kepada Yesus Kristus, Sang Kepala Gereja, melalui tuntunan dan pengasihan Roh Kudus. Maka penyiapan tahap 3 Proponen Gereja Toraja Angkatan ke-17 dibuka pada hari ini, hari Selasa, tanggal 5 Maret tahun 2024. Di dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Iya. Kita akan mendengarkan sapaan yang juga kita rindukan dari Ketua Angkatan 17, Saudara Proponen Paul Cakra. Disilakan. Ya, menjadi kelinci percobaan Proponen. Ya, pertama. Yuk, bersemangat. Kesempatan disorong la batu la parampo sangpulo. Kadang diona kamamalirang kita kami, proponen angkatan 17, tu mangkalebbi dua tahapan, tahap 1 dan tahap 2 di tempat ini dan juga di pelayanan di tengah-tengah jemaat. Tabe' lako Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja, Ketua 2, lako Bapak Ibu pendamping, tu tontong ndade'kanni, paduluangkan itu kamiloan, terus mendampingi kami dalam pelayanan di tengah-tengah jemaat. Dan selamat berjumpa untuk kita semua, teman-teman, di proponen angkatan 17 ini. Setelah kurang lebih 8 bulan ada kira-kira. Ya sudah, itu saja. Kita tidak berjumpa satu sama lain di rumah kita di sini. Dan hari ini kita berada bersama-sama untuk melaksanakan penyampaian tahap 3. Ko dikua, dalam proses pelayanan di tengah-tengah jemaat beberapa bulan terakhir, sakerangan-rangan tu apa kiampa' lan lu jemaat, berbeda dengan 1 tahun pertama, lewat dari 1 tahun, takoto sakerangan-rangan namo te apa dilambiran. Kemudian karakter-karakter orang di jemaat itu takoto patiro nasang mo amba'na. Jadi, ya inilah yang kemudian menjadi dinamika pelayanan, nakua Bu Prof Elvina, itulah Getsemani kita di tengah-tengah jemaat dalam rangka pelayanan itu. Banyak hal yang kami dapatkan lako indo' sia ambe' inde TGT, ko inang la serengki' dako', inang la kipokadanna tu jongna penaangki. Diona pelayanan lan kombongan, tentu ada hal-hal yang akan kami sampaikan dan mamali'kanni la miperlengkapi lebih lanjut lagi. Misalnya bagi saya pribadi, takoto sakerangan-ranganna duka bang tu apa tang kukua, umbamo la pakuanni lan jemaat. Tingayo te apa susi te mai. Banyak hal yang menjadi perhatian dan kebingungan tersendiri bagi saya dalam mengangkat pelayanan. Misalnya dalam dimiadekanni, midampingikanni diona tata gereja, takoto kipogau' siamo pa muncul lomo itu kumona, be bisa dipogau' susi to, bisa dipogau' susi to. Dan sebagainya. Tentu ada banyak hal yang menjadi pertimbangan. Iamoto kikua, parannu lu penaangki tama te tahap 3 saba' sitammumokanni indo' sola ambe'ki lan te Institut Teologi Gereja Toraja, saba' la miperlengkapikanni, kita bersama-sama diskusi. Dan diskusi yang paling hangat beberapa waktu terakhir di angkatan kami adalah artikel teologi. Takoto hampir tiap malam dikua, mangka siamoraka pia. Ako mamma' makomi kamu na aku duku masa ku te laptopku. Bayangkan, 1.30 subuh. Ada yang bangun pagi-pagi. Nakua, madomi' na mamma' te supaya madomi' na millik masiang melambi'. Saba' tibungka' aku tu otakku ke melambi'. Ko pita'na tibungka' otakna ke matanna bongi. Ditutup le. Ya, itu yang paling hangat di angkatan kami beberapa waktu terakhir dalam rangka mempersiapkan bahan ujian teologi ini. Dan bagi saya, saya melihat teman-teman, ko iyo kipersiapkan tongannomo ya, pako ya. Nanti itu akan dilihat dalam ujian. Ba'tu la susi siami tu kitangnga'na, tu kisura'na. Saba' biasa ka ditangnga' kumua, oh, susi te tu alurna dako'. Susi te tu hasilna te tulisanku dako'. Pa ianna dibasa tulisan to, takoto sega' amo tu sura' to. Ya, itulah. Den sia te penguji-penguji ta lako la dampingiki' untuk melihat kira-kira bagaimana itu dalam bingkai pelayanan Gereja Toraja. Kutole pa, kurre sumanga' lako kita sola nasang, mana lako Bapak Ibu pendamping untuk mangka dampingikan tahap 1, tahap 2, di tahap yang terakhir ini, di tahap 3, tentu akan lebih lagi mendampingi kami dalam banyak hal dalam pelayanan di Gereja Toraja. Buda tu katangpalambirangki, kiakui moto, te kami saba' to mane melada' akan ite, mangurapakan buda tu katangpalambirangki, iamoto tontong bangkanni tu dikua la melada', umpelede' te diona pelayanan lan tangnga-tangngana Gereja Toraja. Umba iato tu kupokada, Ibu Proponen, kurre sumanga' lako kita sola nasang, na passakeki' Puang, siria nasangki' kamarampasan. Anna den pa la ma'sambutan dako' pa. Saba' sia cerita teman. Maikomi tapada-pada unnuku' tu diona kamenombanta, anta bendan, tapenentu penendian masallo' 19, passakke sia katirinnaikan Puang. Sangsiuluran tu pada nakaboro'i Puang, malemokomi ammi tontong massorongan sia mengkadiongan dio olona, ammi tontong unnanga' meloi tu diona kama'diorenan, la'biraka panganta'na Puang lan Getsemani inde Institut Gereja Toraja, anta pada-pada unnando passakke lu dio mai kalena. Anna Puang Matua mora ungkamaseiki', sia umbura'ki' lindo masakke, sia umpa'arrangngiki' rupanna. Amin. Tapada-pada ma'kurre sumanga', tapenentu Mars Gereja Toraja, menadi lagu kurrean sumanga' unnuku' tu diona kamenomban lan te allo iate. Mari bangkitlah Gereja Toraja, persekutuan umat yang kudus. Tunaikan tugasmu, tugas mulia, memberitakan Injil Kristus di dunia. Wujudkanlah panggilanmu, bersekutu, bersaksi, dan melayani. Puji Tuhan, muliakanlah dan jadilah berkat bagi dunia, dan biasalah makhluk memuji Tuhanmu serta menyembah Dia selamanya. Kabarkanlah terus dalam kata dan karya damai bagi semua. Ma'angge mo tu diona kamenombanta, ma'dokkomokomi mitimang kurrean sumanga' diona panganta'na Puang. Sara' sitarru' la napatengka MC, kita massola nasang. Demikianlah ibadah penyiapan tahap 3 proponen Gereja Toraja yang telah dipimpin oleh kedua hambanya, Ibu Proponen Elviana dan Pak Proponen Cornel. Kita akan melangkah ke acara yang ketiga, yaitu orientasi dan kontrak dari ITGT. Dengan penuh kasih kami persilakan. Ada yang pintar ko ingin pengantin baru, eh? Iya. Sini, sini, sini lah. Dorkas, ya, pengantin baru. Dorkas, Undu, Yusri, Asep. Asep. Pengantin baru. Lihat, oh. Lihat nanti. Mempalik kali ini, kalau baru benar lah. Nah, dia begitu, dia Undu. Dorkas. Dorkas. Maju, coba dapat. Ya, Yusri. Ada juga. Capek, capek. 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 Ada juga pernah ada. Yusri. Ase. Oh, Ase. Ase, Ase, mana Ase? Ase. Ase, Ase. Yusri, Yusri. Arnold. Kenapa Yuspin? Belum kita ada Yuspin. Baru direncana Yuspin. Yusri. Yusri. Dilihat goyangnya. Mana cincinmu? Cincin. Angkat cincin dulu, angkat cincin dulu. Angkat cincin. Angkat cincin dulu. Bukan angkat jempol. Angkat cincin. Angkat cincin. Angkat cincin. Kalau lapar dia. Oke. Gaskan. Angkat cincin. Ya, musik.